Isiginnaartartut tamaasa qanoq unammersuarneranni toqqaannartumik Kalaallit Nunaata Radioata TV-ata aallakaatitseqqaarnissaanut isiginnaarluarnissaanut tamaasa kissaappakka. Unammersuarnerit ullumikkut ingerlanneqartussat tassa naatsumut paarrunneq ingerlanneqassaaq, tassanngaanniillu ullut tulleriit unammissutit assigiinngitsut unammissutigineqartassallutik. Unammersuarnermi Nuummi ingerlanneqartumi aaqqissuisoq Qajaq Nuuk sinerissaminngaanniillu illoqarfiit unammersuarnermi peqataataartut tassaapput Ilulissat, Aasiaat, Sisimiut, Nuuk Qaqortorlu. Unammersuarnermi peqataasut qajartortartut sinerissaminngaanneersut 100 sinngillit maanga katersuussimapput, tassa naatsorsuisaarakkit 109 qajartortartut peqataassapput, tassalu taakkua sisamaninngaanniit qummut 60-it angullugit ukiulinni ukioqartussaassallutik, ukioqqortussutsinnut assigiinngitsunut agguataarneqarsimasut. Taakku saniatigut soorunami ikiuuttut suleqataasullu arlalippassuussaammata naatsorsuutigissavarput ukioq manna unammersuarnermi suleqataasut peqataasullu 150 missaanniittut maani Nuummi katersuussimammata. Unammineq tamarmi tamakkerluni tassa KNR TV-kkut aallakaatinneqartartussaassaaq, tassanilu aallakaatitsinermi oqarnittut ullormiit ullormut aallakaatitat allanngorartussaassapput unammissutit assigiinngitsuunerit pissutigalugit. Ullumikkut marlunngornermi quleqeqqanut ammaanersiorneq ingerlanneqarpoq. Tassanilu ammaanersiornermi Qajaq Nuumminngaanniit aaqqissuisuninngaanniit Pavia Tobiassen oqalugiarpoq. Taannalu naammassimmat Sermersuup Kommunia sinnerlugu Uju Petersen kommunalbestyrelsi sinnerlugu ammaalluni oqalugiarluni. Ullumikkut marlunngornermi tassalu juulip ulluisa 12-anni naatsumut paarrunneq ingerlanneqassaaq. Ilisimatinneqarpungalu 10-nut aallarpata inersimasuni paarruttut paarrunnermi peqataasussat tamakkerlutik ataatsikkut aallartinneqassasut, tassa 20-ninngaanniit qummut 60 angullugit ukiullit ilanngullugit. Ilisimatitsissutigissavara 20-ninngaanniit 34 tungaanut ukiulinni peqataasut tassaassammata timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani tuukkannanniullutik unammisinneqartussat. Ullumikkut naatsumut paarrunneq ingerlanneqassaaq, soorlu oqaatigereera. Taavalu aqagu pingasunngornermi iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq ingerlanneqassalluni, sisamanngorneq 14. juli maqittarlugu paarrunneq, kiisalu tallimanngorneq 15. juli ataasiakkaarluni kinngusaqattaarneq. Nipangilaarallartariaqassaanga peqataasussat aqqutaagorneqarmata tusaasinnaassagunartigit. Aatsaaqqissamut piareerpata arpi taagorneqaqqissapput normuilu. Taassuit taaneqaraangamik paasitik qussartissavaat. Aap, tassa massakkut aallaarnissamut piareersartut takusinnaavagut, tassalu 20-ninngaanniit qummut ukiullit siulliullutik paarruttussapput. Siornatigut taamatut unammersuarnermi meeqqat siulliullugit aallartinneqartaraluaramik kisianni massakkut paarlattuanik inersimasut siulliullutik aallartussaassapput nalunaaqutarlu ataatsiminngaanniit meeqqat inuusuttuaqqallu paarrunneri ingerlanneqartussaassallutik. Tamatigut nalunaaqutaq quleqeqqaninngaanniit ulloqeqqata qeqqata tungaanut aallakaatitsineq ingerlanneqartassaaq toqqaannartumik taavalu unikkallariarluni nalunaaqutaq ataatsiminngaanniit tallimat tungaanut tassa aamma toqqaannartumik aallakaatitsineq ingerlanneqartartussaalluni. Pissanganarpoq tassa siullerpaamik Kalaallit Nunaanni qaannamik pissartanngorniunnerit KNR TV-kkut siullerpaamik toqqaannartumik aallakaatitsineqarmata. Tassa uani. Aap, tassa nipiut qaleriaatsilaartussaassapput. Aap. Aap, tassa nipiut qaleriaatsilaartassaajunnaarsipput aaqqissuisut mikrofonikkut qajartortussanik unammeqataasussanik nalunaaruteqartarneri ungasialaaraluartiarsaarluinnarmata taavalu uanga immikkut aamma nipeqarniartussaassallunga kisianni tassa ajussasimanngilaq tassalu oqarnittut aallartussat massakkut piareerluinnalerput ippassaq katerisimaarnermi oqaatigineqarpoq ukioqqortussutsit taakku aallartinneqartussat. Aap, tassa ippassaq oqaatigineqartut ukioqqortussutsit ataatsikkut 20-ninngaanniit qummut aallartussat oqaatigineqaraluarami ullaaq ilisimatinneqannginnama massakkorpiaq qanoq piniarumaarnerput uku kisianni tassa aallartussat tassaassapput siulliullutik maanngaanniit takusinnaasakka malillugit angutit inuusuttut 20-ninngaanniit 34-nik ukiullit. Aap, tassa inissikkaluarami tiffasinnerusukkut kisianni tassa oqaatigineqarpoq avalinnerusariaqartut. Aamma. Aap, tassa puttaqutit maaniittut apuuffissamiittut arlariaramik una puttaqussuaq Nuukkumik erfalasortalik tassa taassuma killinganinngaanniit avammut tulleriiaarlutik inissinniartussaassapput ippassarlu katerisimaarnermi piumasarineqarpoq piffissaq eqqorlugu unammineq aallartittassasoq. Tassalu kingusinaartoqaruni, kingusinaartoq namminneq tamanna akisussaaffigissavat namminneq tassa uniinnarumaguni imaluunniit piffissaq aallanngiffini taakkua kinguarsaatigissaguni namminneq akisussaaffigissagamigit. Nummer 84, Michael Johansen. 85, Jakob Peter Enoksen. 86, Erik Amundsen. 87, Paula Jens Jensen. 88, Jens Peter Tobiassen. 89, Ungar Tobiassen. 90. Taava 49, Brian Rasmussen. 95. 96, Paula Tobiassen. 97, Hans Christian Olsen. 98, Christian David, Josef. Josefsen, 100. Hans Christian Broberg, 101. Adam Jakobsen, 102. Malene Kleist, 103. Heinrich Knud, 104. Torben S. R. Johansen, Qaqortoq, 105. John Jensen, Ilulissat, 106. Malinnguit innarartuugutit nuasaangaarput, quttaqut una puutulik. Nalaani. Timerpet. Ai. Quttaqut anna nalaatsoqarpoq tamassi. Aap, tassa inissinniarnertik ajornartorsiutigilaarpaat kisianni tassa 83-iminngaanniit avammut normu et-ileriarlugit inissinnissaa piumasarineqaraluarami. Tassa erseqqissumik massakkut paasivara ataatsikkut aallakaanniarput 20-ninngaanniit qummut 60 tikillugit ukiulinni tassa 60-inik ukioqqortinnerusunik ukiut manna peqataasoqanngilaq Ilulissaninngaanniit peqataasartut peqataanngimmata. Aallariarpata periarfissaqarpat kikkut peqataanersut, illoqarfinni suminngaanneersut erseqqinnerusumik oqaatigisinnaassavagut aallarnissaa taanna takullualaariarlugu. Alianaassaaq. Michael Johansen, Nuuk, 85. Jakob Ebert, Nuuk. 81. 86. Erik Amundsen, Nuuk, 87. Jens Jensen, Nuuk, 88. Jens Peter Tobiassen, Nuuk, 89. Unaaq Tobiassen, 90. 35, 49, Brian Rasmussen, Qaqortoq. Elias Inuusuttoq, Nuuk. Pania Tobiassen, Nuuk. Hans Christian Olsen, Ilulissat, 98. Christian T. Josefsen. Hans Christian Broberg, Ilulissat, 101. Adel Jakobsen, Qaqortoq, 102. Malinnguaq Klein, Qaqortoq, 103. Kiisalu, utoqqasaat, Ujarak J. Heinrich, Nuuk, 104. Torben R. Johansen, Qaqortoq, 105. John Jensen, Ilulissat, 106. Naligaariarussi. Aap, tassa ataatsikkut ukioqqortussutsit assigiinngitsut aallartussaassapput alianaassaaq soorlu qanga qajartortartorpassuit unammersuarnermi peqataagaannik ataatsikkorsuaq aallariallaraangamik massakkut soorluuna alianaarta taamatut takusaqarniassasugut. Tassa aaqqilluariarpata erniinnaraannguaq nalunaaqutaq qulit aallartinneqartussaassapput minutsit ataatsip missaannaani qaangiuppat. Tassa Ilulissaninngaanneersoq takusinnaasakka malillugit Hans Christian Olsen Ilulissaninngaanneersoq tassa suli piareersimannginnami aakanna unilluni piareersarallarpoq tassa akuilitsersorluni. Massakkut tassa unamminermi peqataasut aallarput tassa takusinnaasakka malillugit tamarmik normoqartitaramik normui malillugit kinaassusersinniartartussaassavagut kisianni tassa ungasialaartillugit kinaassusersiuminaatsorujussuussasut naatsorsuutigikannersinnaavarput. Naatsumut parruffik tassa ullumikkut ingerlaarfigineqartoq 4,4 kilometer takissuseqarpoq. Tassa taanna ingerlaarfigineqartussaq, tamakkerlutik assigiimmik ukua aallartut ingerlavigiussaassavaat. Nuup umiarsualiviloqaaninngaanniit imaluunniit Nuutoqqaminngaanniit talittarfiup avataatunginnguaninngaanniit aallartut ilummut sissaq sinerlugu ingerlaartussaassapput tassa Orsiviup nuunngua massakkut nallerlugu ilummut tarrikaalerput tassanngaanniillu ilummut ingerlaassapput Noorliit Nuuat avaqqullugu Ilerrit Nuuat avaqquteriarlugu Akulliit Nuuat aamma avaqquttussaassallugu taavalu tassanngaanniit Qavaap Nuua tikikkunikku puttaqussuit sungaartut angisoorsuit kaajallaffissat tappikkunga inissikkiartorneqarsimagut nalunngilakka taakkua ungaqqullugit kaajallaffigeriarlugit, utertik maanga Nuup tungaanut ingerlaartussaassapput. oqaatigissavara ilummut ingerlaarnerminni sissamut qaninnerullutik ingerlaarnissaat naatsorsuutigikannerneqarmat, taamaalilluni Puttaqussuit kaajallaffissat siulleq sissamut qaninneruvoq, taannalu sissamut qaninnerusoq timaallugu ungaqqullugu avammut ingerlalaariarunik Puttaqut avalleq kaajallaffissaq tikittussaassavaat, tassanngaanniillu uterlutik aallartussaassapput. Uterlutik tikilernerminni aallarfimminnut ingerlaanneq apuutissanngillat, tassa aallarfimminngaanniit aallarfitsik qaangilaariarlugu Nuunnguaq tikingajalluinnarlugu Puttaqutit marluk avalleq ungaqqullugu timerliup tungaanut, ungaqqullugu timerliup tungaanut timmukaqqaassapput, taannalu timerleq uiariarlugu aatsaat apuuffissap tungaanut sangujartussallutik. Pisarnertut aallartut tassa umiatsiaaqqanik nakkutigineqarput, tassalu umiatsiaaqqat nakkutilliisut saniatigut aamma gummibådinik takkuttoqartussaasoq oqaatigineqarami. Massakkut takusinnaasakka malillugit inuusuttuaqqat, annerusumik inuusuttuaqqat tassa qajartortuarlutik avalakaasimasut aamma takusinnaavagut. Silagissorsuuvoq, nuialaannguaraluartoq takitippullu pujoqaraluartoq anoraasappoq. Avannamit tunusialaartunnguamik anorsaanngualaarluni kisianni tassa. Aap, tassa inuusuttuaqqat takanani avalakaasimasut aallarnissamut piareersarnissaannik kaammattorneqarput, uku inersimasut naammassippata, naamik ullumikkut inuusuttuaqqat peqataasussaanngillat, uku inersimasut ulloqeqqata tungaanut, ulloqeqqata qeqqata tungaanut naammassippata unikkallarnissarput ilimanarpoq. Silagissorsuuvoq tunusialaannguamik anorsaanngualaarluni kisianni tassa ilisimaarivarput ukiuni siusinnerusuni Nuummi unammersuarnerit ingerlanneqartarneranni Nuup illoqarfia Tassa Nuup illoqarfia Kangerlorujussuit silataaniikkami sarfarilluinnartuugami, sarfarlu taanna nakertilluaraangat pingaartumik taqqavanngaannguartillugu majorarsimaleraangat imaq aalassallaqqiluinnartuusarpoq, pingaartumik nuungarlutannguit aqqusaarneqartartut soorlu Noorliit Nuuat, Ilerri Nuuat, Akulliit Nuuat, Qavaat Nuuat, tamakkua aqqusaartorneri avaqqutsiarnerani kittarnerit pingaartumik maliarsuit sissamut qaarnerlutik utersaarneri kittarneri sakkortugaangata qajaqqikkaluartuniluunniit pissuanartumik ingerlanneqarsinnaasartik. Kisianni tassa meeqqat nukarliit sisamaninngaanniit qummut ukiullit ualimut unammisinneqalerunik Nuutoqqami uuma talittarfitoqaasimasup avataatungaani unamminerit ingerlanneqartussaassaaq. Tupinnanngitsumik inuusuttuaqqat tamassa avalakaallutik misileraapput, qularnanngitsumik ullumi unamminissaminnut pissangatigiussaassallugit. Unamminermi peqataasut atii misissuataalaarlugit pigama, tassa oqaatigisariaqarpara unammisartut toqqat ilisarisimalluakkagut pikkorissorsuit amerlasoorujorujussuit ukioq manna peqataanngillat, ataasiakkaannguit peqataasut peqataapput inersimasut eqqarsaatigalugit, kisianni tassa maluginiarnarpoq pingaartumik meeqqat inuusuttuaqqallu nutaarparujorujussuit unammersuarnermi massakkut peqataapput, tassalu unamminermi peqataasut qajartortartut 100 sinneqarput, naatsorsuinnera malillugu 110 missaani amerlassuseqarunarlutik. Angutini inersimasuni tassalu 20-ninngaanniit 34-ni ukiulinni, tassa taakkua timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani tuukkannanniuttarput, taakkunani peqataasuni ilisarisimaneqarluartut arlaqartut takusinnaavarput siornatigut peqataasarsimasut, tassalu uani Erik Amundsen siornatigulli pissartaajuartarsimasoq ukioqqortussutini taakkunani, taassuma saniatigut Jakob Peter Enoksen Nuumminngaanneersoq, aammalu Sisimiuninngaanneersoq Ulloriaq Davidsen inuusuttuaraannguaq, ukiussamut naammatseqqaartoq. Tamakkua ilisarnartut peqataapput unamminermi tassani massakkut peqataaffigineqartumi. Tassani ilisarnartut oqaatigisinnaavagut siornatigut unammersuartarnini ukiuni arlalippassuarni peqataajuartartuni ilisarnarnersaagunarpoq immaqa Erik Amundsen aammalu Jakob Peter Enoksen taakkua sungiussilluarsimasut ilisimarivarput. Taagupallassinnaavakka tassa 20.34-llu akornanni ukiulinni unammersuarnermut peqataasut kikkuunersut suminngaanneersuunersullu. Tassa Henrik Ezekiassen Qaqortuminngaanneersoq, taavalu Ulloriaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq, Mikael Johansen Nuumminngaanneersoq, Jakob Peter Enoksen Nuumminngaanneersoq, Erik Amundsen Nuumminngaanniit, Jens Jensen Nuumminngaanniit, Jens Peter Tobiassen Nuumminngaanniit kiisalu Ungaaq Tobiassen Nuumminngaanniit. Tassa taakkua 20.34-llu akornanni ukiullit tuukkannanniunnermut peqataapput timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani unammineq taanna ingerlanneqartarmat. Utoqqasaat nukarliit 35-49-llu akornanni ukiulinni peqataasut tassaapput Brian Rasmussen Qaqortoq, Elias Inuusuttoq Nuuk, Pavia Tobiassen Nuuk, Hans Christian Olsen Ilulissat, Christian D. Josefsen Ari Nuuk, Hans Christian Broberg Ilulissat, Abel Jakobsen Qaqortoq, Malinnguaq Kleist Qaqortoq. Taavalu utoqqasaanni angavillerni 50-ininngaanniit 59 tikillugit ukiulinni peqataapput Ujarak J. Heinrich Nuuk, Torben R. Johansen Qaqortoq kiisalu John Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Maluginiarnarpoq timersoqatigiiffiit unammersuarneq imaluunniit qaannamik qaannat peqatigiiffiisa unammersuarneranni Nuummiut assorsuaq ukioq manna soorluuna saqqumilaassasut tassa siornatigut Nuummi, qajaq Nuummi ilaasortaasarsimasut pikkorissorsuit arlallit unikaallakkaluariarlutik peqatigiiffimminut utersaaqqissimapput aammalu tamatuma peqatigisaanik illoqarfinni allani qajartornerup tungaatigut peqatigiiffimminni nuimasuunik taaneqarsinnaasut tassa pikkorissut tamakkua Nuummut nuunnertik pissutigalugu Nuummiutut allagartaqarlutik unammeqataapput, taamaattumik naatsorsuutigisinnaavara Nuummiut ukioq manna inersimasuni angusarissaarnissaat ilimanarluinnartoq. Meeqqani nalileruminaappoq tassa. Meeqqani inuusuttuaqqani nalunngilarput Sisimiormiut inuusuttuarartaat meerartaallu assorujussuaq pitsaasumik ingerlalluartartut, kisianni illoqarfinni allani soorunami pingaartumik Ilulissarmiunik unammiorneqartuaramik ilungersuataarnissaat qularnaatitaqanngilaq. Tassa maanngaanniit Parruffik tamaat tarrisimagatsigu kipiluttunalaarpoq aamma raatiuaqqanik atassuteqarsinnaannginnatta, aaqqissuisunut raatiuaqqanik maani tigumiaqannginnatta, kisianni aatsaat aallartikkatta neriuppunga ullumikkut misigisavut aallaavigalugit aallakaatitsineq tullissaanut aaqqeriarsinnaassagipput, suut kukkussutigisimanerigut imaluunniit suut iluarsinniartariaqassanerigut, taanna paasinarsiumaarmat. Aajuku saneqquapput Sisimiormiut meerartaat inuusuttuarartaallu ataatsimoorlutik avalassimallutik misileraarujortut qaannaminnik akornanni Qaqortormiut Ilulissarmiullu soorlu uku aamma takussaallattaassasut. Oqarnittut assorujussuaq pissangagivara ukioq manna unammersuarnermi pikkorivissut inersimasut eqqarsaatigalugit arlalippassuit peqataanngitsut, nutaanik arlalinnik peqataasoqarmat taakkua qanoq inissikkumaarneri oqaluttuaralugillu eqqoriaruminaatsorujussuupput, kisianni tassa pissanganarpoq ilimagilluinnarpara soorlu oqareersunga ukioq manna inersimasut unammersuarneranni peqatigiiffik Qajaq Nuuk angusarissaarnissaanik assut ilimagigakku, tassa oqarnittut siornatigut qajartortartui soorlu Pavia Tobiassen Aarikkut Paviakkut tamakku utersaaqqissimapput peqatigiiffimmi suleqataaqqilerlutik ingerlatseqataaqqilerlutik aammalu Sisimiuninngaanniit ilisarisimalluakkagut arlallit maanga nooraarnikuupput soorlu Ulunnguaq siornatigut Rosbachimik naggateqarnikoq ilisarisimaneqarluartoq massakkut Juullisartinninngorluni Nuummiunngorsimasoq. Tassa tamakkua annertoorujussuarmik sunniuteqartussaassagamik aamma ilisarisimaneqaramik, nunatsinni paarrunnerup tungaatigut annertuumik piginnaasaqarlutillu saqqumilaartuusut. Kisianni tassa oqareernittut ukiuni kingullerni Sisimiormiut massakkut inuusuttuaranngortut meerartai inuusuttuarannguanngortut qajartornerup tungaatigut assorujussuaq siuarsimasimapput, tassa Sisimiuni Qajaq Sisimiut meeqqanik isumaginnilluarniarnera tassani aallaaviulluni, kisianni uggornaraluartumik inersimasut qajartortartut amerlasuupilorujussuit tassa siornatigut holdinut allaat pingasunut sisamanut naammattarsimagaluartut massakkut immaqa holdimulluunniit ataatsimut amigaasallutik maani peqataapput. Tassa inersimasortaat kinguariangaatsiarsimapput unammeqataasarunnaarsimanertik pissutigalugu, kisianni tassa oqareernittut meerartaat assorujussuaq soqutiginninnera meeqqat taakku aalaakkaavoq aammalu pikkorilluinnartut oqaatigisinnaavarput, tassami ima siuarsimatigaat isertornagu oqaatigissagaanni meeqqat taakkua inuusuttuaranngortut massakkut 14 15 ukiullit kinngusaqattaarnerup tungaatigut allaat ima siuarsimatigaat inersimasut akunnattumik piginnaanillit, kinngusaqattaarnermut piginnaanillit taakku pisinnaasaannik pikkorinnerullutik ingerlasinnaallutik. Tassa kinngusaqattaarneq paarrunnerlu assigiimmik meeqqanut taakkununnga ingerlatsineqarlunilu aamma meeqqanut taakkununnga misiligartinneqartarami. Siornatigut toqqaannartumik Kalaallit Nunaata Radioatigut aallakaatitsigaangama umiatsiaarannguamut ikillunga parruttut malittaarujoorlugit oqaluttuarisarnikuullugit issanngunaqaaq inoqateqarnanga eqqannilu inoqarani containerinnguaminngaanniit allamik isigisaqarnanga makkulerusaarneq aatsaat taamak issanngunartigisumik immaqa taamak malittaarujoorlugit ingerlaarujoorluni oqaluttuarujuullaranni. Siornatigut qaannat unammersuartarneri ingerlanneqarnerani peqataasartut amerlassutsimikkut nikeralaartarsimagaluartut ukiuni kingullerni peqataasartut amerlassusaat aalaakkaartut kannersut oqaatigineqarsinnaavoq, kisianni tassa ajoraluartumik nunaqarfippasinnerusut amerlasoorujussuit oqarta ingerlajunnaarsimanngikkunik unammersuarnermi peqataatitsineq ajortut malunnartorujussuanngornikuuvoq, kisianni tassa illoqarfiit peqataatitaqartartut taakkuinnaanerulersimallutik. Kisianni qujanartumik ukioq manna Aasianninngaanniit peqataasoqarpoq, tassa Aasianninngaanniit qajartortartut marluk maanga tikissimammata naluara unammeqataassanersut imaluunniit alaatsinaattutut maani najuutsinneqarnersut. Tassa kattuffiup pilersaarutai nalunngisakka malillugit, kattuffiup pilersaarutai malillugit ajornanngippat 2017-imi unammersuarneq Aasianni ingerlanneqartussatut siunniussimaneqarami qularnanngitsumik taakkunanngaanniit unammeqataassanngikkuni tassunga alaatsinaattut peqataatinneqarsimassapput, kingusinnerusukkut periarfissaqariarput immaqa apersorneqarsinnaassagaluarpoq, oqaloqatigineqarsinnaassagaluarpoq taakku maani peqataasut. Kisianni tassa nuannerpoq aamma tulluusimaarnarpoq Aasiammiut siornatigut tusillattaartuarlugillu nalunngilluakkagut pingaartumik kattuffiup aallartisarnerani unammersuarfigiinnarnagit sungiusaavigineqartartut kingumut takusinnaallugit tusarsinnaallugillu. Neriuppunga aappaagu tassalu 2017-imi unammersuarnermi, unammersuarneq tulleq Aasianni ingerlanneqarsinnaajumaartoq. Apeqqutaalluinnassaaq kattuffiup taanna aaqqissuunniarnera ajunngitsumik isumagisinnaassanera. Tassami aaqqissuineq annertuupilorujussuusarpoq illoqarfiillu aaqqissuiffigineqartut peqatigiiffeqanngikkaangata aaqqissuiniarneq ilungersuaannartorujussuarmik inisseriataarsinnaasartoq ilisimaneqarpoq, kisianni tassa neriuutigilluinnarparput Aasianni unammersuarnertaq aalajangiussimaneqarluni piviusunngortinniarneqassappat. Nummer 87-imut takkut. Aasiammi ukajumillutik peqataasinnaajumaartut. Tassa. Nummer 87-imut nuilerpoq. Ha? Nummer 87-imut nuilerpoq. Aap, tassa aatsaarluinnaqqissaaq kalerrinneqarpunga. Nuisoqangajalluinnalersoq tassalu angutini inersimasuni 20-34-llu akornanni ukiulini tassa tuukkannanniuttuni nummer 87 Erik Amundsen massakkut nuilluinnalersoq oqaatigineqarpoq. Erik Amundsen erniinnarannguaq nuissasoq oqaatigineqarpoq tassalu taanna angutini inersimasuni 20-34-llu akornanni ukiulini peqataavoq, tassa timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani tuukkannanniuttuni nuilluinnalerneramik aamikku erniinnarannguaq takussajunnarsivavut ikani, Orsiviup nuunngua tikingajalluinnaraq oqaatigineqarami tassa utaqqilaaginnassavarput taaka Orsiviup nuunnguani immaqa nakkutiginnillutik alapernaatsinneqartut ilagisimanerpaat inersimasut taaka kalerriillattaartussaasut qularnanngilaq imaluunniit maanga kalerriuteqartarsimanerpoq. Tassa uuma aallakaatitsivigisama saniatungaani containeri inissisimavoq tassa dommerit. Amundsen, Nuuk. Pavia Tobiassen, Nuuk. Nummer 2, Jakob Enoch Enoksen, Nuuk. Imaluunniit Pavia Tobiassen, Nuuk. Tassa uani oqaatigineqartuni siulliorpaluttoq Erik Amundsen, taava nummer 2-tut ingerlarpalulluni Jakob Peter Enoksen, tassa taakkua 20-34-llu akornanni ukiulini peqataapput, tassa imaappoq timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani tuukkannanniuttuni peqataapput, nummer 3-tullu inissisimasoq, tassa Pavia Tobiassen, taanna utoqqasaanni nukarlerni 35-49-llu akornanni peqataavoq. Tassalu taanna massakkut 35-49-llu akornanni ukiulinni siulersortaalluni Pavia Tobiassen tikittussaassaaq, tassa maluginialaallaquara ukioqqortussutsit assigiinngimmata, tassalu ukioqqortussutsit assigiinngitsut taakkua tamarmik immikkut medaljianik, præmianik pissarsiussaallutik, kisianni aallartinneqaramik unamminerup sivikinnerusumik immaqa ingerlanneqarnissaa anguniarlugu ataatsikkut tamarmik aallartinneqarsimapput aammalu ataatsikkut tikeralerunik soorluuna malittariuminaalaassasut, kisianni tassa maanngaanniit atortussaqanngikkallarama normui takoriataarsinnaannginnakkit aammalu raatiuaqqanik pigisaqarnanga ippassaq neriorsorneqaraluaratta raatiuaqqanik pissarsigineqassalluta uku umiatsiaaqqamik nakkutiginnittut eqqarsaatigalugit attavigisarsinnaanissaat eqqarsaatigalugit, kisianni tassa takkuttoqannginnami aamma kisimiiveriarama, soorluuna aappaatigut ajornartorsiornalaarumaartoq, kisianni tassa una siullerpaamik aallakaatikkatsigu taanna ilinniarfigiumaarparput tullissaanut qanoq ililluta aaqqiisinnaajumaarnerta. Tassa oqarnittut siulersortaagallarpoq 20-34-llu akornanni ukiulinni timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani kuultinnanniuttuni imaluunniit tuukkannanniuttuni. Aap, umiatsiaaraq aana siulersortaasimagunarpoq unamminermi qajartortut aqqutissaannik ilitsersuut tassami aqqutissaat sorpiamiinnersoq ilitsersuullugit malitserusaartuusimassaaq taanna, tassa taassuma kinguneeraannguani qularnanngitsumik Erik Amundsen ingerlaartussaassaaq, taavalu nummer 2-tut Jakob Peter Enoksen aamma ingerlaassasut tassa. Taakku tamarmik Nuumminngaanneersuupput, tassa Erik Amundsen aamma Jakob Peter Enoksen tamarmik Nuumminngaanneersuupput, oqaatigineqartullu malillugit utoqqasaani nukarlerni 35-49-llu akornanni ukiulinni Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq siulliulluni aamma ungasinngitsunnguakkut nuissajunnarsuuvoq tassa. Aap, taaka. Siulleq nuivoq Erik Amundsen Nuumminngaanneersoq. Aap, tassa. Ingerlaniartorujussuartut isikkoqarani, nuivoq massakkullu malittaa ungasingaarani. Aamma nuivoq tassa, oqaatigineqartut malillugu tassaassaaq Jakob Peter Enoksen Nuumminngaanneersoq, Jakob Peter Erik Amundsen maliinnavillugu tassa imminnut meterit immaqa 40, 30, 40 missaanni ungasitsigisimasinnaappput imminnut ungasigatik tassa ikunga ingerlaqqaassapput Nuunnguup tungaanut taakani puttaqutit marluk sungaaqit napasut taakkua avalleq avaqqullugu ungaqquttussaassavaat tunoqqullugu timmullu, qaarsorsuup tungaani puttaqutit aappaa timaallugu apuunniarfimmut apuukkiartortussaassallutik. Tassa tamassa Nuummi unammersuarnermi ilisarnaatit ilaattut oqaatigilluinnarniartigu umiatsiaqqanaaq saneqquajuassapput ilaannaap piunnarlugu ingerlaarsortik. Tassa massakkut Pavia Tobiassen nuivoq taannalu oqaatigissavara, utoqqasaani nukarlerni peqataammat tassa utoqqasaani nukarlerni 35-49-llu akornanni ukiulinni Pavia Tobiassen peqataavoq taavalu uku tuukkannanniuttuni 20-34-llu akornanni ukiulinni Erik Amundsen siulliulluni massakkut tikisartorpoq maliinnavillugu kattuffimmi siulittaasarput Jakob Peter Enoksen, massakkut normu to-tut inissisimalluni tikigiartorluni. Tassa uku sungaartut tamarmik avaqqullugit akuupimmut akuutoqassaaq. Taava ukua siulliit pingasut kingornatungaani aamma qaannat pingasut maliinnavillutik imminnut nuipput, tassa maluginiarpara ukioq manna unammersuarnermi Nuummiut unamminermi peqataatitaat aammalu peqatigiiffik Qajaq Nuumminngaanneersut aappaluttumik kiateqartitarmata tassa, dragtit tujuuluaqqat allallu suleqataanerminni ilisarnaataat aappaluttuummata taamaattumik takujuminartarlutik kisianni tassa illoqarfiit sinnerani Qaqortormiut tungujortoq qalipaat atoraat sinneri imatut immikkooteqartoq oqaatigisinnaanngilagut. Tassa massakkut aamma uku tulliuttut pingasut saniatigut kingornatungaani aamma pingasut ataatsikkut nuipput takusinnaasakka malillugu soorluuna utoqqasaani nukarlerni peqataasut ilaanni Qaqortuminngaanneersumik ilaqartut. Tassa uku normuit takutinnagit ungasialaarmata kinaassusersinnaannginnatsigit raatioqannginnattalu tassa taanna ajornartorsiutigilaarparput. Massakkut Erik Amundsen siulliulluni tassa Qaarsorsuarmi uiagassaq kingulleq uiarluinnalerpaa malittaata Jakob Peter Enoksenip tassa kattuffiup siulittaasuata uiagassaq siulleq uiarlugu timmut ingerlaartoq. Imminnut ungasinngillat meterit immaqa 75 missaanni ungasissuseqarunarput. Kisianni tassa kingulliumaartoq Pavia Tobiassen ukioqqortussutsinni allaniippoq tassa utoqqasaani nukarlerni peqataagami. Tassalu Pavia Tobiassen ukioqqortussutsinni allani inissisimagami utoqqasaani nukarlerni pissartanngortussaassaaq. Kalaallit Nunatsinni timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani unamminerup ingerlanneqartup naatsumik paarrunnermi tassa tuukkannanniunnermi tuukkannassalluni nunatsinni pissartanngoraluttuarluni Erik Amundsen massakkut apuutilerpoq. Erik ukiorpassuit qajartortartuugami ilisimaarineqarpoq. Ilisimaarineqarpoq sukkalluinnarluni. Jakob Peter Enoksen, Nuuk. Aap, tassa Nuumminngaanniit kattuffiup siulittaasua nummer 2-nngussalluni apuukkiartorpoq Jakob Peter Enoksen, taassuma kinguatungaani utoqqasaanni nukarlerni 35-ninngaanniit qummut ukiulinni Pavia Tobiassen, taakku ukioqqortussutsinni taakkunani pissartanngussalluni apuukkiartorpoq, tassa 35 49-llu akornanni ukiulinni peqataasoq. Aap, tikikkami ingerlaannarluni kinguoq tassa taanna ukiuni kingullerni ileqqorineqartarami apuuttut nuannaakkuummeriarlutik ilaatigut pusiinnartaramik kiaguataarlutik immaqa anillarsaatitut. Pavia Tobiassen, Nuuk. Aap, tassa massakkut Pavia Tobiassen utoqqasaanni nukarlerni pissartanngussalluni apuukkiartorpoq. Tassa ilimagereerikkattut inersimasuni angutini Nuummiut saqqumilaarnissaat ilimanarluinnarami. Aap, Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq aamma tikikkami taanna pusikkallarpoq. Aap, tassa, Nummer 22, taaneqarsinnaagulli Elias Inuusuttoq Nuuk, utoqqasaani. Aap. Tuukkannanniuttuni nummer 3-tut apuuttoq tassa Jens Peter Tobiassen Nuumminngaanneersoq taavalu utoqqasaani nukarlerni peqataasuni nummer 2-tut inissittoq. Utoqqasaani angutini, 50-ini, 59-ini ukiulinni nummer 1-inngussilerpoq tassalu Torben Johansen, Qaqortoq. Aap, tassa nuimmat ilisariniagara aappaluttumik qajaqarluni tassa Torben R. Johansen Qaqortuminngaanneersoq utoqqasaani angajullerni 50-ininngaanniit 59 angullugit ukiulinni peqataasoq Torbenip ukiualuppassuarni qaannat unammersuarneranni utoqqasaani peqataasarsimasoq ullumikkut peqataaqqippoq tassalu. Aap, apuutilerpoq Sisimiuninngaanneersoq. Tassa. Christian David Josefsen, nummer 2. Aap, Ulloriaq Davidsen ajunngeqaaq Sisimiuninngaanneersoq massakkut tassa apuuppoq taavalu maliinnarlugu utoqqasaani nukarlerni, Christian D. Josefsen Ari Nuumminngaanneersoq apuulluni tassa tulleriiaaginnavillugit apuussortussaassapput. Brian Rasmussen, Qaqortoq. Aap, Brian Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq. Ilulissaninngaanniit Hans Christian Olsen. Hans Christian Olsen Ilulissaninngaanneersoq tassa ukioq manna Ilulissarmiuni inersimasuni kisiusami peqataatut utoqqasaani oqaatigisinnaasariaqarparput utoqqaanerumaartuni tassa peqataasartut allat. Hans Christian Broberg. Aap, Ilulissaninngaanneersut marluk maliinnartik 35. Aap, kukkusimasoq tassa Qaqortuminngaanneersoq Malinnguaq Kleist. Taakkua 35 49-llu akornanni ukiulinni peqataapput tassa Hans Christian Olsen aamma Ilulissaninngaanneersoq aammalu Malinnguaq Kleist Qaqortuminngaanneersoq. Aap, tassa utoqqasaani nukarlerni 35. Jens Peter Tobiassen, Nuuk. Aap, tassa sikartooqattaalaarluarpunga una qanillisoortarnera pissutaagunarami atortorissaarutit. Tassa massakkut tikeraartut tulleriiaaginnavipput taakkulu naammassippata naatsorsuutigaara arnat inersimasut tulliullutik aallarumaartut, tassalu taakkua naammasseriarpata unammineq unikkallartussaassaaq uagullu KNR TV-mi aallakaatitsinerput ulloqeqqata qeqqata tungaanut ingerlattussaassavarput. Aap, Hans Christian Broberg, Ilulissat. Ilulissaninngaanneersoq 35-49-llu akornanni ukiulinni peqataasoq massakkut tikikkiartorpoq. Tulleralu 50-inik, 59-inik ukiulinni aamma uiassat kingulleq Ujarak Heinrich Nuuk. Tassa utoqqasaat angajulliit 50-it, 59-illu akornanni ukiulinni tassani peqataasoq Ujarak Heinrich Nuumminngaanneersoq maliinnarlugu tikikkiartorpoq, tassalu apuuttoq Hans Christian Broberg Ilulissaninngaanneersoq massakkut apuuppoq. Qummut piareeqquneqassagaluarpoq aallassallutillu 11-15. Nalunaaqutaq. Aap, ulloqeqqani tanni pingasut arnat inersimasut 20-ninngaanniit qummut ukioqqortussut tamaasa tamakkerlugit taakkua. Aap, Ujarak. Ujarak tikikkami makeriaraluarluni iluatsinngitsoolaaramiuk massakkut. Takusinnaasakka malillugit. Aap. Aap, tassani kingulluni makeriaraluarami iluatsinngitsoolaarpoq. Maani isigisaqannginnama naluara fjernsynikkut saqquminersoq. Kueriarlugu apuussinnaavutit. Tassa nakkutilliisut pitsaanerusumik nakkutilliinissaat pisariaqartitsisoq malunnarsisoq ungasippallaalaarami aamma taamatut unammersuartoqartillugu nakkutilliisunik pitsaanerpaamik nakkutiginnissinnaasut tassagaluarami qajaqataat. Aap, Ujarak nikalluinnarsimanngilaq, tassa kalerriivoq qaannani imaalaariarlugu apuuteqqaartariaqarluni aamma aqqutaa asuli ingerlaarsinnaannginnamiuk. Michael Johansen, Nuuk. Aap, massakkut apuukkiartorpoq 20-34-llu akornanni ukiulinni Michael Johansen Nuumminngaanneersoq, tassa Sisimiuninngaanniit, Sisimiormiugami, Sisimiormiutut allagartaqaraluartut tamakku allagartaqartartut ukiorpassuarni, ukiorpaaluppassuarni massakkut. Massakkut tassa Nuummiutut, Nuummiunut peqataasoq. Nuummiutut, Qajaq Nuumminngaanniit peqataasoq massakkut apuuppoq Michael Johansen Sisimiuninngaanneersoq. Tassalu taakku kingulleq tikikkiartorpoq Nuumminngaanniit 20-34 ukiulinni tassaasoq Ujarak Tobiassen, Nuuk. Aap, tassa timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani inissisimallutik unammeqataatuni apuuttussaq kingulleq 20-34-llu akornanni ukiulinni Ujarak Tobiassen Nuumminngaanneersoq massakkut tassa apuukkiartorpoq, tassa oqaatigissavara taassuma qatanngutaa Pavia Tobiassen siusinnerusukkut, tassa utoqqasaani nukarlerni pissartanngorluni apuummat. Aap, suligoq ingerlaartoqarpoq oqaatigineqartut malillugit. Massakkut tassa Ujarak Heinrich qaannani imaariarlugu apuuteqqaarniarluni. Aap, kingulleq. Kingulleq aallarami ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu ingerlaartoq malunnarami ilami kingulliullualaarluni suli ingerlaarpaluppoq. Uani oqaatigineqartoq blokki suna nallarpallannerpaa maanngaanniit isiginngilarput, tassa tarrisimagatsigu kisianni neriuppunga taakkunngaanniit ersissinnaajumaartoq. Tassa unammersuarnermi ikiuuttut amerlapput, taanna maluginniarpara. Naak aaqqissuussaq ippassaq oqaatigigaluaraat umiatsiaaqqanik ikiuuttussanik assorsuaq pissarsiniarneq ajornakusoortillugu. Taamaattumik periarfissaq iluatsillugu Nuummiut isiginnaartut umiatsiaarallit kaammattorusunnaraluaqaat, ajornanngippat sapinngikkunillu periarfissaqarunik unammersuarnermi nakkutilliuttut, umiatsiaaqqanut nakkutilliuttut ilanngussinnaanerat periarfissaqartuaannarmat ilanngunniarnissaat assorujussuaq kissaatiginaraluarpoq. Tassa kingulleq utaqqiinnartussaassavarput unamminerup naammassivinnissaanut, kisianni tassa oqaatigineqartoq malillugu ujaqqap Ujarak Heinrich qaannani imaareerpat apuunniarami apuukkusukkami, tassa takanna qajaa imaarniarsarivaat, pikkunanaarnialerunarpaat, pikkunanaarunarpaat, qajaruna immamik ulikkaaqqaarluni aamma oqitsuunngitsoq. Imaq kiilerporujussuit qaannap iluaniissinnaasarami, tassalu qaannat pingasut imminnut kapussillutik aajukua qaannamminnik imaarsinniarput. Tassa taanna siusinnerusukkut eqqaallattaartarsimasara uanga nammineq inuttut nuannarivallaassanagu taamatut parrut tikikkaangamik nuannaakkuummeriarlutik pusiinnartarnerat uparuartaraluarlugu nuannaarnermut ersiutigitinneqarmat, soorunami uparuartuinnarsinnaannginnatsigu nipangiutiinnarsimasara, kisianni tassa ilaatigut misigisaqarfiullattaartarpoq. Qujanartumik ilimagisannik aallakaatitsinermi makkulerusaarnera ajunnginneruvoq tassa. Tassa nuattorujorujussuanngorsimagama unnuaq. Nuffasersimaqigama unnuaq quersortorujorujussuuvoq. Malunnarseqqittoorpoq. Qeqataranngilaq tassa unamminermi peqataanikut massakkut takanna suli niunatik katersuusimarujoorput, tassalu Ujarak qaannani imaarneqareermat massakkut ikkiviginiarpaa ikeriaruni erniinnannguaq. Tassa nammineerluni apuukkusussimagami. Tassa ikioqatigiinneq nukittunngartitsisarpoq, Ujarak Heinrich ikeqqippoq. Tassa tikilluinnaliivilluni pusikkami, pusilluni makinngitsoorami siullermeernerminni itigaramiuk aappassaani soorunami qajaq immamik immersimassagami akuilisaannaqarami qaannani immamik immeriarmat oqimaalluartillugu qularnanngitsumik makinngitsoorutigigamiuk qajartortut unammeqataanikut ungasialaanngualaaraluarlutik, qujanartumik ilaata ornilertorlugu tikikkamiuk tassa tikinngilertorneqaleraangamik makissinnaanertik paasillugu taakkua pusittut qaannaminnik niuinnartarput, taamaalillunilu ikiuuttunik qajaqatiminnilluunniit makitinneqarsinnikkunik ikiorneqarsinnaasarlutik. Massakkut tassa Ujarak aatsaanngooq apuukkiartorpoq, tassa tikilluinnaliivilluni pusikkami makinngitsooramiuk massakkut tassa. Aap, massakkut tassa apuukkiartorpaa. Tikilluaqqusiuk, tassa Ujarak Heinrich Nuuk. Aap, Ujarak Heinrich Nuumminngaanneersoq pusikkami tikilluinnalerluni makinngitsoolaaraluarluni qaannani imaariarlugu massakkut tassa apuunniarfimmut apuuppoq, tassalu taamaalilluni unamminermi peqataanera akuerineqarluni. Aap, qanga Ujarak qangarujussuaq 90-ikkunni qajartoqataasarnikuulluni unikaallakkaluarami kingumut utersaaqqittut ilagigamikku, sunaaffa suli makissinnaarsuusimavoq aamma ilikkarnikuusut imaannaq puigussaasimaguninnginnamik. Massakkut inersimasut unammersuarnermi peqataasut tikeraarnikut taakkua kujataatungitsinni Orsiviup nuunnguata tungaanut ingerlaarput, soorluuna apuuttussaq kingulleq alakkariartoraat, tassa taanna blokkit ataatigut sukkut pinerpoq. Aggerpalukkami takkulluinnalissammat. Halv time qaangiuppat piareersimaneqartussat ukuusut, tassaasut Pia Jensen Ilulissat, Maren Jensen Ilulissat, Karla S. Reimer Ilulissat, Malene Amundsen Nuuk, Paninnguaq Olsvig Nuuk, Ulunnguaq Jeremiassen Nuuk, Louise Jensen Ilulissat, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, Helene Rosendahl Qaqortoq, Nivia Chemnitz Berthelsen Nuuk, Sorine Reimer Ilulissat, kiisalu Ivalu Eichelsen Qaqortoq. Taavalu arnani utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiulinni Maria Christine Samuelsen Nuuk, Johanne P. Tobiassen Nuuk, Rita Jensen Ilulissat, Maria Eriksen Ilulissat. Aap, tassa aatsaannguaq taagugai ulloqeqqat angerluutani pingasut aallartussatut naatsorsuutigineqartut arnat ukiortoqqortussutit marluk, tassa siulliit 20-ninngaanniit 34 tikillugit ukiullit, tassa taakkua timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani unammisutut unamminerat ingerlanneqartussaassaaq, tassa ajugaasut timersoqatigiiffiit kattuffiata tunniuttagaanik tuukkarmik kuultiusumik pissarsiussaassapput. Tassalu taagorigai taagoqqissavakka, tassaapput Pia Jensen Ilulissat, Maren Jensen Ilulissat, Karla S. Reimer Ilulissat, Malene Amundsen Nuuk, Paninnguaq Olsvig Nuuk, Ulunnguaq Jeremiassen Nuuk, Louise Jensen Ilulissat, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, Helena Rosendahl Qaqortoq, Nivia Chemnitz Berthelsen Nuuk, Sørine Reimer Ilulissat kiisalu Ivalu Eichelsen Qaqortoq. Taava taakkua aallaqatigissavaat utoqqasaat nukarliit 35-49-llu akornanni ukiullit, tassaasut Maria Christine Samuelsen Nuumminngaanneersoq, Johanne P. Tobiassen Nuumminngaanneersoq kiisalu Rita Jensen Ilulissaninngaanneersoq aammalu Maria Eriksen Ilulissaninngaanneersoq. Aterni taakkunani aatsaannguaq taagukkanni, tassa ilimanarluinnarpoq Malene Amundsen Nuumminngaanneersoq, taanna pissartanngussasoq tassa ukiorpassuit sukkasoorujussuarmik ingerlaartarami. Aap, tassa takusinnaasakka malillugit. John Jensen, Ilulissaninngaanniit tassanilu 50-iniat ukiulinni peqataavoq. Aap, John Jensen Ilulissaninngaanneersoq, 50-ininngaanniit 59 tikillugit ukiulinni peqataasoq. Ullumikkut katillisiorpoq ukiut 24 anguaat. Aap, John Jensen Ilulissaninngaanneersoq ullumikkut katiffissiortoq ukiut 24-nngorlugit massakkut apuukkiartorpoq, tassa oqaatigissavara John Jensen siornatigulli Qajaq Ilulissaninngaanniit peqataasartoq, utoqqasaannguanngoraluarluni kingumut peqataaqqimmat aammalu timimigut tassa nissumigut innarluuteqalaarunarmat imaluunniit aanaartoornikuunerup immaqa kingunerisaanik timimigut nukilluttuummat, kisianni tassa ukiorpassuunngulerpai aamma taamatut nukillukkaluarluni, nuli qitornatillu ilagalugit unammersuarnermi peqataajuartarsimavoq. Aap, tassa oqaatigereerikkattut nammineq peqataallattaartarnermi saniatigut suleqataajuartarpoq Qajaq Ilulissani aammalu nulii meeqqanilu ilagalugit unammersuarnermut peqataajartortarluni ukiuni arlalippassuarni, tassa John Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Ukioq manna qajartortartut utoqqasaat ilaat Ilulissaninngaanneersut annaasimavagut, tassa toqukkut qimagunnera pissutigalugu aammalu utoqqasaanni allani peqataasartoq uggornaraluartumik ukioq manna peqataanngimmut, taamaattumik utoqqasaanni angajullernik peqataasoqanngilaq aamma. Nukarliit piareersarneqassagaluarput. Tassa massakkut. Nalunaaqutaq 11.15, tassa nalunaaqutaq eqqortugut aallartussaapput. Aap, tassa massakkut arnat piareersaqquneqarput, ippassarlu ilisimatinneqareerput unammersuarnermut peqataasut piffissaq eqqorlugu aallartitsineq ingerlanneqartassasoq, tassa kingusinaartut namminneq minutsit sekundillu kingusinaarutitik namminneq akisussaaffigalugit pisuussutigisussaassavaat qanorluunniit iluarsillaqqullugit pigaluarunik namminneq pisuussutigisussaassagamikku, taamaattumik qinnuigineqarput siumut piareersalaaqqullugu. Tassa massakkut Ilulissaninngaanneersoq John Jensen oqarnittut apuukkiartorujoorpoq eqqissiivilluni unammeqatigisaminik ukioqqortussutini assigiinngitsuni ingiaqatigerujoorneqarluni. Tassa oqaatigereerikkattut erseqqissumik paasinikuunngikkaluarpara ukiuni tulleriiaani ilagiuartaraluarlugu, soorlu aanaartornikuusimassasoq, tassa tima nukilluttuugami pisunniarnera ilungersuanarluni, kisianni tassa oqarnittut ukiuni arlalippassuarni peqatigiiffiit imaluunniit qaannat peqatigiiffiisa unammersuarnerani peqataajuartarsimavoq, nunii qitornatillu ilagalugit unammersuarnermut peqataasarsimagami aamma eqqaamaniakkakka malillugit ukiualussuit matuma siornatigut immikkut nersorniarneqarluni qajaarannguamik tunissuteqarfigineqarnikuuvoq, kattuffimminngaanniit nukilluttuugaluarluni ilaquttani ilagalugit suleqataajuarnera tapersersuijuarnera pillugu qutsavigineqarluni. Suli tassa ingerlatserujoorpoq takanna, erniinnannguarlu apuuttussaassaaq, tassa taamatut uku uiagassat uiariarlugit apuuppat angutit unammersuarnera taamaalilluni naammassisussaassaaq, arnallu ulloqeqqanut pingasut aallartussatut naatsorsuutigineqarput. Umiatsiaaqqat tassa oqaatigineqartut aaqqissuussininngaanniit nakkutilliisutut peqataatinneqartut ikiuutsinneqartut amigaarneqalaaramik ippassaq ila ajornanngippat soqutiginnittoqarpallu ikiuukkiartortarsinnaasut assorujussuaq qujanissagaluarput. Tassa aqagu taamatulli aqagu pingasunngornermi quleqeqqaninngaanniit iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq ingerlanneqartussaassaaq, taavalu nalunaaqutaq marlunninngaanniit saaqqusersornerit meeqqani ingerlanneqassapput. Taavalu unnukkut arfineq-marlunninngaanniit saaqqusersornerit inersimasuni ingerlanneqassallutik. Iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq quleqeqqaninngaanniit ingerlanneqartussaq, kikkorpiaat peqataaffigisaneraat unnummut paasinarsiumaarpoq, tassa peqatigiiffiit iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermut peqataatitaqarusuttut peqataatitsiniartut normutik imaluunniit peqataatitsiniakkami aqqi unnummut aaqqissuussini tunniuttussaassavaat, tassanilu aatsaat paasinarsissaaq kikkut iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermut peqataatinneqarumaarnersut. Unammeriaatsini qaannat unammersuartarneranni unammeriaatsini pissangagineqarnerpaasartut tassaapput iligiikkaarluni parrunneq aamma iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq. Unammissutsini taakkunani inuit ataasiakkaat piginnaaneri apeqqutaavallaaratik, tamatigut pingaartumik iligiikkaarluni parrunnermi illoqarfik aggerfigisaq pingaarnerutillugu unamminerit ingerlanneqartarput. Tassa iligiikkaarluni parrunnermi tikerartuni tikittut atii soorunami taaneqartarput, kisianni tassa illoqarfik aggerfigisaq pingaarnerutillugu unamminerit ingerlanneqartartut. Oqaatigereerikkattut Sisimiuni, Qajaq Sisimiut inersimasornamigut kinguariartorsimavoq ukiuni tulleriinni marlunni unikaallassimapput inersimasut unammersuarnermi peqataasartut, tassalu siornatigut allaat holdit pingasut angullugit iligiikkaarluni unamminernut parrunnernut kinngusaqattaarnernullu peqataatitsisarsimagaluartoq ukioq manna naluara iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermut peqataatitsiumaarnersoq, tassa ilaatigut kinngusaqattaartorisartakkatta ilaat ataasiinnaanngitsut massakkut Qajaq Nuummut ilaasortanngorsimallutik unamminermut peqataammata. Tassalu oqarnittut ukioq manna soorluuna unamminermi, unamminerup naammassinerani pokalersuit ingerlaartut tiguniarneqarnerani Qajaq Nuuk tassani inersimasuni pokalersuup ingerlaartoq tigunissaanut soorluuna periarfissarissaassasoq. Meeqqani nalunarluinnaqqissaarpoq Iluliarmiut imaluunniit Sisimiormiut taakku arlaata aammalu Nuummiut tassani ilimanaateqarsinnaapput, Nuummiut inersimasortai taama siuariarsimasorujussuartut oqaatigineqarsinnaasut, meerartai naluara tassa malinnaaffigisimanngikkaanni ukiut tamaasa pissanganaqutigisaramiuk pisinnaasat peqatigiiffikkaartumik nikerartuartarmata. Kisianni tassa siornatigut pisinnaassamikkut imminnut unammiuarsimasut Iluliarmiut meerartaat aammalu Sisimiormiut meerartaat ukioq manna qanormiuna piumaarnerput. Tassa T-34 ukiuni arnani. Una apuutereerpat aallakaatissarput tassaali Pia Jensen Ilulissat, Maren Jensen Ilulissat, Karla S. Reimer Ilulissat, Malene Amundsen Nuuk, Paninnguaq Olfi Nuuk, Ulunnguaq Eremiassen Nuuk, Louise Jensen Ilulissat, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, Helene Rosenthal Qaqortoq, Mia Chemnitz Berthelsen Nuuk, Sorina Reimer Ilulissat, Ivalu Akilsen Qaqortoq. Tassa taakkuupput Nuukkinnanniuttut tullinnguupput, piareersimasuuppata apuutereerpat. Ukualu aallaqatigiissavaat 35-49 ukiullit Maria Kristine Samuelsen Nuuk, Johanne B. Tobiassen Nuuk, Rita Jensen Ilulissat, Maria Eriksen Ilulissat. Nuuk. Aap, Bjørn Jensen apuutereerpat aallassaali. Aajungalu Bjørn Jensen kingullersaalluni. Katiffissiorluni. Singanuinnarluuteqaraluarluni apuukkiartorpoq. Hej, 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 hej. Aap, tassa John Jensen Ilulissaninngaanneersoq massakkut apuulluinnalerpoq, ungasigunnaarpoq apunniarfimminut. Tassa oqaatigineqartoq malillugu ullumikkut katiffissiorpoq, oqaatigereerikkattullu timimut nukilluttunnarsimagaluarluni suli peqataajuartarpoq. Piumagaangami qajartoqataasarluni aammalu nuli ilaquttanut qitornani ilagalugit maanga unammersuarnernut illoqarfinni assigiinngitsuninngaanniit ingerlanneqartunut peqataajartortarluni. Tassa John Jensen, Ilulissaninngaanniit, 50-inik, 59-inik ukiulimmik peqataasaq, kingulliussimaarpoq. Hey! Ilulissat! Aap, tassa. Nunaqqatiminik. Hans Christian Olsenimik nunaqqatiminni massakkut sanngiinnarsimaneqarluni niuffissamik tungaanut kujammut aallarpoq niuertoorluni qajartortartut inersimasut arlalippassuit tikikkiartornermini ingerlaqatigai tassa alutornarpoq kingulliulluni tikikkiartortoq aamma tupinnanngilaq Ilisarisimalluaqigamikku nuannarissagamikku ukiuni arlaleriarpassuarni peqatigiuartaramikku soorlu una tamanna pillugu tikisartornerani ingiaqatigerujoraat. Tassa erniinnarannguaq oqaatigineqartoq malillugu tanneq pingasut kingusinnerpaamik ulloqeqqanut tanneq pingasut. Tassa aappaa qaangerlugu tanneq pingasut aallartissapput arnat 20-34 ukiullit. Aap. Oqalinngorpoq. Tassa. Tassalu nalornivunga aallakaatitsineq qanorpiaq piumaarnersoq. Ulloqeqqanut tanneq qulit aallakaatitsineq unikkallartussaassagami ataatsimillu aallarteqqilluni. Taamaattumik nalorninnalaarpoq. Nummer 72, Maren Jensen, Ilulissat. Nummer 73, Karla S. Reimer, Ilulissat. Nummer 74, Malene Amundsen, Nuuk. 75, Paninnguaq Olsvig, Nuuk. 76, Ulunnguaq Jeremiassen, Nuuk. 77, Louise Jensen, Ilulissat. 78, Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. 79, Helena Rosendahl, Qaqortoq. 80, Livia Kenneth Dahlsen, Nuuk. 81, Karina Reimer, Ilulissat. 82, Ivalu Aakilsen, Qaqortoq. Taakkunani asaqatigiissavaat utoqqasaat arnat nukarliit 35-49 ukiullit tassaalik. Startnummer 91, Maria Christina Samuelsen. 92, Johanne B. Tobiassen, Nuuk. 93, Frida Jensen, Ilulissat. 94, Maria Eriksen, Ilulissat. Taakkua aappaa qaangerlugu tanneq pingasut aallakaassapput. Suli, 5 minutsit periarfissaqarput. Aap, tassa aatsaannguaq atitaagorneqartut tulliullutik aallartussaassapput. Arnat inuusuttut 20-34-llu akornanni ukiullit, tassa taakkua timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani unamminerat ingerlanneqassaaq, tassa tuukkannanniuttussaassapput, ajugaasoq timersoqatigiiffiit kattuffiata tunniuttagaanik tuukkaarmik pissarsissalluni, taava taassuma saniatigut utoqqasaat nukarliit taakkua 35-49-llu akornanni ukiullit utoqqasaat nukarliit taakkua ingerlaqatigissavaat. Uani utoqqasaanni nukarlerni ilisarisimaneqarluartut tassa Maria Christine Samuelsen siornatigut Paamiuninngaanniit peqataasarsimasoq, taavalu Maria Eriksen Ilulissaninngaanneersoq, taavalu Rita Jensen aatsaannguaq tassa angutini utoqqasaanni nukarlerni tikittup kingulliup nulia. Tassa taanna utoqqasaanni peqataajuartartut ukiuni arlalinni taanna, taakku pingasut ilisarisimalluarpakka ukunani utoqqasaanni nukarlerni sisamaat Johanne P. Tobiassen Nuumminngaanneersoq aatsaat takullugu tusarpara. Tassalu uani Aap, Rita Jensen taannaaguni aap, tassa aatsaannguaq kingulliulluni tikittup. Tikittup. Aap, nulia. Nummer kinnerpaaq tassaavoq 71, Pia Jensen, uani talittarfiup saannguatungaanissaq. Una puttaqut. Erpalasortallit nalaani. Nummer mikinerit maanga qaninerussapput. Aap, tassa angutit aallaramik aallarfiat aallarfigissavat aammalu parruffiat ingerlaarfiat aamma ingerlaarfigissallugu. Tassalu taakkua nalunaaqutaq imaluunniit angutit ingerlaarneranni kigaannerulaartumik ingerlassasut naatsorsuutigisinnaavarput, kisianni tassa uani ulloqeqqatut qiteqqunnerani aallakaatitsinerput uagut unikkallartussatut naatsorsuutigaara aamma taamatut ilisimatinneqareerama. Tassa normut kinnerit sissamut qaninnerullutik avammut Sanileriaassapput normutik alliartortillugit, normukinneq system qannerussaaq taava normukkaaneq samani avalliussalluni tassalu. Taamatut inissinnermi utoqqasaat nukarliit taakku avalliussapput uku inuusunnerumaarlugit timerliussallutik. Tassa Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq aammalu Malene Amundsen, taakkua ukiuni arlalissuarni peqataasartut nalunngilakka, kisianni Sofia Rose Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq tamakku ukiuni arlalinni peqataallattartuartarput unammersuarnerup ingerlanneqarnerani, kisianni maluginiarpara nutaat arlalippassuupput nutaatut taasinnaasakka tassa annerusumik ilisarisimanngisakka, taamaattumik pissanganarpoq qanoq inisseriartoqarumaarnersoq. Uku to tre-llu eqqarsaatigalugit uani etsiusussaq qularnanngilluinnartumik tassaassaaq Malene Amundsen, tassa taanna nunatsinni pissartanngussasoq timersoqatigiiffiit kattuffiata taanna ingerlanneqartuni ilimanarluinnarpoq ukiorpassuanngortuni, ukiorpaaluppassuanngortuni Malene pitsaanerpaajuartarsimagami taamatut qanoq paarrunneranni, kisianni unammillertigisartagaat arlalissuit massakkut peqataanngillat, soorlu Janna Padilla Sisimiuninngaanneersoq tamakku unamminermi peqataanngillat, taamaattumik oqaatigiuminaalaarpoq tulliuttussaq qanoq inissikkumaarnersoq. Arnat tassa amerlanerat soorlu piareersimalersoq. Piareersimasut napparsimassapput. Nummer 71, Pia Jensen. Ana. Maren Jensen. Maren takusimanngilaq. Karla S. Reimer. Aap. Malene. Paninnguaq. Ulunnguaq. Lisa. Sofia Rosa. Aap. Helene. Aap. Mia. Aap. Sorina. Sorina, takusimanngilaq. Aina. Pesoran. Mariana. Ivalu. Ape. Tassa ataaseq naviaatigaarput. Aana, nummer 7. Akuilissap qaavanut pisillugit soorlu Sofia Rosap iluarsissavaa. Tassa piumasaqaatigineqartut normut massakkut atorneqartut nutaarluinnaapput, siornatigut atorneqartartunik ilutsimikkut allaanerusut. Tassa piumasarineqarpoq normut Akuilissap qaavanut inissinneqassasut. Aappi piareernermata. Taasakka paatisi qummoortassaasi. Tassaali nummer 71 Pia Jensen, Ilulissat. Maren Jensen, Ilulissat, nummer 72. Aap, tassa. 73, Karla S. Reimer. 74, Malene Amundsen. Aap. Paninnguaq Olsvig. Nuuk. 75. 76, Ulunnguaq Jeremiassen. Nuuk. Aap. 77, Louise Jensen. Ilulissat. Louise. 78, Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Aap. 79, Helena Rosenthal, Qaqortoq. 9, Kenneth Frederiksen, Nuuk, nummer 80. 81, Sarina Reimer, Ilulissat. 82, Ivalu Adelsen, Qaqortoq. Aa, tamakkersimapput. Naligaarsusi. Utoqqasaat. Aamma 91, Maria Christina Samuelsen, Nuuk. Okay. 92, Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Op. 93, Rita Jensen, Ilulissat. Op. 94, Maria Eriksen, Ilulissat. Op, tamakkersuipput, aamma sanilerinnarniittoq. Kisitsissaana. Una umiatsiaat eqqalasuulik aappalaartumik qalipaatilik sitarnilik taanna malissavarsi. Piareersi. Fem, fire, tre, to, en. Akernaatsi! Aap, tassa arnat unammeqataassat, arnat 20-34 akornanni ukiullit, taavalu arnat Utoqqasaat nukarliit 35-49 akornanni ukiullit massakkut aallarput. Tassalu taakkua ingerlaassapput angutit naatsumik parruffiat atorlugu ingerlaassallutik. Uani takusinnaasavut malillugit Malene Amundsen ilaminnik siullinnguersimavoq uanulu ilisariuminaatsippakka kikkorpiaat tullersortut ingerlaassanersut, kisianni tassa ilimagasunninngaanniit aallariarnerminni Malene siualertornerusimanngilaq, siornatigut unammersuartarnerni Malene aallariaraangami aammalu unammineq aallartikkaangat aallariaqqaarnermi siualertortartorujussuugaluarami, tassami aallariaqqaarneq tamaviaartik assorullugu tamaviaarullugu aallariarfigisaramikku. Massakkut Orsiviup Nuummua uiarlugu tassa ilummut ingerlaalerput, tassalu angutit inersimasut utoqqasaallu nukarliit parruffiat atuataaginnartussaassavaat, tassa ilummut qavaap nuuata tungaanut kaajallaffissap tungaanut ingerlaassallutik. Malene aallaqqaarnermini siulliulaareersoq massakkut tassa inissisimanera taamaaginnartoq takusinnaavara. Tassa ilimagisannik siuariarsimanngilaq, kisianni tassa unamminerup ingerlanerani imaassinnaavoq siuariartulertortoq, tassa misilittagartorujussuugami aammalu ingerlagaangami sukkasoorujussuarmik ingerlaartarsimallutik siornatigut. Kisianni tassa tupaallaatigisannik arlalipparujussuarnik ingiaqatigineqaannaasavippoq. Tassa pissanganarpoq unamminerup ingerlanerani qanorpiaq periartoqarumaarnersoq. Tassa Orsiviup Nuua uiareerlugu massakkut Ikkarlunnguaq avaqqugiartunngajaalissavaat, tassalu taanna avaqqutereerunikku ilummut, imaluunniit kujammukajaaq ilummut tuapannguit saneqqullugit Noorliit nuuata tungaanut ingerlassallutik. Maanngaanniit takusinnaasakka malillugit isigisaqalaaleriarama, tassa taakani Orsiviup Nuunnguata qaavani inoqaaluppoq taakkulu alapernaaseq naatsussaassagik. Massakkut ilummut ingerlaartut takusinnaasakka malillugit umiatsiaaqqamik siulersorneqarput, tassa umiatsiaaraq una siulleq aappaluttumik umiatsiaartaa qalipaateqarni aquttarfiusalik siulleq, tassa taanna aqqutissanik ajoqersuussisuuvoq, aqqutaa tamaat siulersortaasarluni kingornatungaanilu una umiatsiaaq tassa nakkutilliisut ilaat. Aamma aallarmata maluginiarpara angutit arlallit pingasut sissamut qajartorlutik malinnaasut, tassa taakkua nakkutiginnittut ilaallutik ingerlaaqataapput. Silarput anoraasattorsuuvoq unnummut anorsaanngualissanngikkuni anoraasattorsuuvoq, soorlu oqaatigereeriga taamatut anorlilaartillugu nuisaava sarfarissorsuugami majorarsimaleraangami malialungaatsialertarmat assorsuaq qajaqqikkaluartuniluunniit pissuanarsinnaasartumik, tassa uku nuunnguit aqqusaartorneqartartut Noorliit nuuat, Ileqqip nuuat, Akulliit nuuat, tamakkua sarfarissumi majorarsimalluni kittarnerat ilanngukkaangata qajaqqikkaluartuni ilungersuanarsinnaasarami. Kisianni tassa una massakkut unammiffiusumi Nuutoqqap saavani unnummut meeqqat unammisinneqalerunik alutornarluinnartussaassapput, tassa unammineq tamaat maanngaanniit isiginnaarujoortussaassavarput, kisianni kikkuunerit soorunami ilisariuminaassagaluartut, kisianni isiginnaarluartussaassavagut. Umiatsiaq aarsiulersortaasoq tassa massakkut ingerlaartoq soorluuna tuapannguit nalaani pisimassasoq maanngaanniit takusinnaanngilara sorpiaatersoq, sorpiamut killinnersoq. Kisianni tassa soorlu oqareersunga ingerlaarnerminni ataatsimoortorujorujussuupput, ilimagisannik Malinap siuariasaarujussuanngilaq, tassa aallariaqqaarnermi soorlu oqareersunga siuariasaarujussuarsinnaasaraluaramik aallariaqqaaraangamik. Aap, tassa. Aap, tassa inuusuttuaqqat angutit ataatsinut aallassapput oqaatigineqarpoq. Aap, tassa massakkut unamminermi peqataasut kikkuunerit atii takusinnaanngikkaluarlugit, taasinnaanngikkaluarlugit tassa pisarnertut unamminerat ingerlalerpoq, tassa sivitsoriartorneranut katagaanneq annertusiartortarami, kisianni soorlu oqareersunga aallariaqqaarnermi Malina siualertortussatut takorlooraluarakku aamma taamatut pissuseqartarmat aallariaqqaaraangamik nukipparujorujussuit atorlugit aallarsartarmata siuarniarlutik, kisianni tassa taamatut pisoqanngilaq, massakkut takusinnaasavut malillugit imminnut malinnavissut sisamat ataaseq avalliumaalaannguarluni ingerlaarpoq, tassalu taakkuussapput qularnanngitsumik arnani inersimasuni T-34-llu akornanni ukiulinni peqataasut. Tassa taakkua timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani unamminertik ingerlattarpaat. Tassa taakkunani ajugaasut tuukkannatsinneqartarlutik. Soorlu takusinnaassagissi isiginnaartut takusinnaagaat imaq manissorsuuvoq aamma anoraasattorsuugami qujanartumik ingerlaarfigalugu nuannerunarluinnarpoq, massakkut ulimut ingerlarujoorami, ulimukarujoorami ilummut sarfarujuussaaq, kisianni tassa unamminermut annertunerusumik akornutaagunerani. Kisianni immap aalarualaalaarnera taanna anoritaqaraluaruniaasiit ilungersuannalartussaassagaluartoq qularnanngilaq. Massakkut tassa ilummut ingerlaarfik angutit parruffigisaat atuataaginnartussaassavaat, taavalu silammut aallarunik aamma angutit aqqutigisaat, takissuseq taanna ingerlaarfik taanna assigiimmik ingerlavigisussaassallugu. Taamatut naatsumik parrunnermi nukiit annertoorujussuit atorneqartartut qularnaatitaqanngilaq, tassami unammiffik ilaminnik ingerlaarfigineqartartunik naanneruvoq aammalu pisinnaasut sapinngisamik ingerlalertorniartarlutik, taamaakkamik ilaanni ilungersuanartumik ingerlaarnertik sakkortunaarlugu kingusinnerusukkut malugisinnaasarat malunnarpoq. Kisianni tassa uani aaqqissuisut, Nuummiut aaqqissuussinerat malillugu parrunnerit allallu unammissut soorlu kinngusaqattaarnerit allunaariaqattaarnerit tulleriiaaginnarnagit akunneqartitertippaat, ilaatigut unammersuarnermi aaqqissuisut aaqqiisaramik naatsumik parrunneq siulliuteriarlugu takisuumut maqittarlugu parrunnermut tunngasut siulliutiinnaveriarlugit aatsaat kingusinnerusukkut unammissutit allat imaattortarlugit. Kisianni tassa uani maluginiarpara unammissutit assigiinngitsut akuleriaarlugit imaat pisarsimassagaat. Ukua puttaqussuugunarput aajikkua tassa taakkua tassaassapput qavaa nuuata avataatungaani puttaqutit kaajallaffissat, tassalu taakkua timaallugit timerleq siulliullugu kaajallaffigeriarlugit, kaajallaffigeriarlugit uterlutik aallartussaassapput, tassa Qavaat Noah ungasigunnaarluinnarat takusinnaavagut ugguuna. Tassa imaattoq katagaattoqanngilaq, uku siulliit sisamat ataatsimoortupiloorujussuupput, pissanganarluinnarpoq. Utimut. Tikisartornerminni, utimut tikisartornerminni qanoq piumaarnersoq pissanganartorujussuuvoq. Taamatut inisseqqaannassagunik qanoq piumaarnersoq, ilimagisannik katagaannerat annikinniminniarsuuvoq ilummut ingerlaarnerminni. Siornatigut Malina siuarujussuartaraluartoq massakkut ilaminnik angumaneqaannaassavissutut oqaatigineqarsinnaavoq. Aallariaqqaarnani ilummukarnera eqqarsaatigalugu iqimasorujussuullutik ingerlaarput, tassa siornatigut taamatut aqqutip affaata missaani ingerlaartoqartillugu. Aap, tassa. Malene Amundsen, Nuuk, siullerpaluppara, tullia paasilerluni. Oqaatigereerikkatta nalaatsuilluni taama nuajuitsigalunga nuffasikulallunga quersulersuoraangama kipiluttunartartoq qaangeriaraangakku imatut malunnarunnaartaraluarluni nalliutittuaraangakku kipiluttunartumik atortariga. Tassa massakkut Qavaap Noah avaqqutsianngorlugu puttaqut timerleq kaajallatassaq ungaqqutassaq atuataarlugu sangulerput, tassalu ingerlaaqatigiit ataatsimoortorujussuullutik ingerlagamik siuartoqangaarat imatut siuarus. Aap, qamannga. Nivia Chemnitz Berthelsen Nuumminngaanneersoq siullinngorsimasoq oqaatigilerpallakkunarpaa taavalu Malene Amundsen nummer 2-tut inissilluni, tassa taakku tamarmik Nuumminngaanneersuupput. Tassa taakkua 20.34-llu akornanni ukiulinni peqataallutik, ukua arlarisaat, utoqqasaat nukarliit 35.49-llu akornanni ukiullit, taakkunani kina siulliunersoq oqaatigineqannginnami, tassa umiatsiaaqqanut atassuteqarnerput atassuteqannginnatta annertunerusumik taanna ajornartorsiutigilaaraluarparput, raatiuaqqatigut attaveqarsinnaagaanni ingerlaannaasartumik kikkuuneri oqaatigineqarsinnaassagaluarami. Tassa uiataalaannguarnera avannamik tunisiartunnguamik imaluunniit kangerlorujussuuppaa tungaaniikkatta assarnaannguarisimanerpaa, malunnalaarpoq kitaatungerput nuiaqartiterami sila alanngortumik pilluni nillasulaarnera malunnarluni. Tassa massakkut nipilersukkanik akunniillutik appisimaarujoorlutik maani inuit najuuttut Sissami isiginnaartut arlaqaalukkunarput kisianni tassa aallakaatitsivik inississimagamikku matoqqasorujussuunarpoq avammut siornatigut, taamatut aallakaatitsinermi avatangiisit isigalugit oqaluttuarisinnaallugit iluaqutaalluni nuannequtaaginnartaraluartoq tamakku tamaasa matoqqasassatut ikkamik ippigiatornaqaaq Kavaarneq raatiumi umiatsiaarannguamut ikilluta. Aap, tassa inissisimanerat nikissimanngillat Nivia Chemnitz Berthelsen Nuumminngaanneersoq siulliulersimasoq oqaatigineqarpoq taavalu Malene Amundsenip malillugu, maliinnavillugu uani takusinnaasut malillugit Malene Niviarlu imminnut qanittuminerarsuupput pissanganassaaq apuukkiartornermi qanoq inissikkumaarnersut. Malene misilittagartugami ukiorpassuit qaannamut unammersuarnermut peqataajuartuugami misilittagartullunilu qularnanngitsumik ingerlalluataartorujussuusinnaavoq naggataa tikillugu tassalu una Nivia Chemnitz Berthelsen aatsaavissuaq unammersuarnermut peqataasoq immaqa eqqaamaniarpara soorlu aatsaat peqataasimassasoq. Kisianni tassa taamaattarpoq, pinerit tamaasa nutaanik takkuttoqartarpoq, tupaallatsisoqartarpoq aammalu assigiinngitsunik ilimaginngilluinnakkanik pisoqariataarsinnaalluni. Aap, uggornaqaaq angusinnaannginnakku pikani tavlemi ullumikkut angusat nivinngarsimagaat oqaatigineqaraluarpoq qanoq inissisimanerat takuneqarsinnaallutik, takulertorneqarsinnaallutik kisianni tassa maanngaanniit nikeriataarsinnaannginnama takulertorsinnaanngilakka aammalu oqaluttuarisinnaanagu angutit inersimasut aammalu utoqqasaat qanoq inissisimassanersut. Tassa uani siulliit tassalu Nivia Chemnitz Berthelsen aammalu Malene imminnut qanittuarannguullutik ingerlaarujoorput tassalu takusinnaasagut malillugit silamut aallarnerminni tinuaalaarnera imaluunniit anorsaanngualaarnera assorlugu ingerlalersimapput taamaakkamik qajaat puumigaartutut isikkoqarnerulersimallutik kisianni ingerlaqaat ingerlasuppilorujussuupput. Avannamut aallariarami qularnanngitsumik akulliit nuuat nallereersimassavaat uani takusinnaannginnakku kisianni tassa akulliit aammalu ileqqut nuuat avaqqusaassagaat qularnanngilaq. Tassa ilimagisamik ullaap tungaa manna umiatsiaaqqanik maanna sarsuisoqarpallaanngilaq tassa aamma suliffiup naligiigamiuk kisianni tassa sulissoqarnerata nalaani weekendiniluunniit sapaatip akunnerata naanerani taamatut Nuummi unammersuartilluni ilaanni ilungersuanartartoq umiatsiaararpassuit saneqquajualeraangamik aamma sukkasoorsuusarami qajartortullu eqqarsaatiginngivillugit saneqqualeraangamik ilaatigut ilungersuatitsisarunarami. Aap, tassa taakku siulliit tassaasimassagunarpoq Nivia Chemnitz Berthelsen siulliusimaguni tassa taanna ingerlalluataartorujussuuvoq normua takusinnaanngilaaginnavippara assorsuaq paarnera alutornarpoq. Tassa paatini mangulluartarlugit kappulluartarlugit ingerlagami tassa nuunnguaq avaqqukkamiuk qularnanngitsumik akulliit imaluunniit ileqqut nuuat massakkut taakku arlaat imaattorsimassavaa noorliit nuunnguat nallerpagut kaleqqiutinnginnavianngimmassuk ilimagigakku kaleqqiunneqarumaartoq. Tassa tassanngaanniit. Una siulliorsimagunartoq kisimiilluni ingerlavoq tullersortaanik. Aap, aap. Aap, tassa takusinnaasut malillugit allagilaaraluarpara. Allagileraluarpara taama kisiat isigilaaraluarakku kisianni tassa. Aap, tassa nuiliivissimassagunni orsumiut Noah immaqa ikkarlunnguaq qarraqqussimassavaat maanngaanniit takoriataarsinnaanagu ippinnalaaraluarpoq. Kisianni tassa Niviaq Chemnitz Berthelsen ukioq manna aatsaat peqataasoq aammalu ukioq manna aatsaat qajartortalersimasoq assorujorujussuaq ingerlalluarsimavoq, ingerlalluarluni siulersortaavoq massakkut maliginnavillugu ungasigani, oqaatigereerikkattut ilimagilluinnarsimasaraluara, Malene Amundsen massakkut kingulliumaarluni ingerlavoq, soorluuna Malene ingerlanniartorujussuunngitsoq kisianni una nutaartaat Niviaq Chemnitz Berthelsen assorujorujussuaq ingerlalluarpoq aamma paarnermini paatini mangulluartaramigit nusutseriartarnera, ajatseriartarnera sakkortorpasikkami assorujussuaq ingerlalluartoq oqaatigisinnaavarput. Tassalu ungasinngitsunnguakkut nuissajunnarsipput uani takusinnaasut malillugit. Siulleq paarnera alutornarluinnarpoq pimoorussarpalaartorujussuugami aamma aallarsimaleqqaaramili pissuseq ataasiinnaavik ingerlaarunaramiuk tassa malunnartumik ukioq manna aatsaat qajartortalersoq oqaatigineqaraluarpoq kisianni sungiussipallassimaqaaq aamma paariaasiat paatini napparluarlugit napparissiusaavillugit ammut manguttaramigit mulingi taamaakkami ajatsilluartarnera qularnanngitsumik oqaatigisinnaavarput ajatsilluartarunaqaaq. Maanngaanniit taanna kisiat takusinnaagallarparput taassuma kingunngatunnguani timerliulaalaarluni Malene malinnaagami uku kingunngatungaaniittut oqaatigisinnaanngilagut kikkorpiaanersut. Aap, tassa. Aap, tassa. Aap, tassa una sumiiffiliuttagaat Block 17-ni suatungerpiaaniissimanerpoq. Aap, Niviaq Chemnitz Berthelsen massakkut nuingajalluinnalissaaq orsiviup Nuunnguaq una kujataatungitsinniittoq ungasiunnarsimassavaa. Aap, aajuna. Aap, umiatsiaat siulersortaasoq nuivoq maliinnavillugulu. Qajartaa suli. Aap, tassa siullersaat Niviaq Chemnitz Berthelsen siullersaat ungasiunnaarsimassaaq uani orsiviup Nuunnguaq avaqqullugu siulersortaatut umiatsiaat ingerlagami kingunngatungaani maliinnavillugu ingerlavoq. Gummibåd eqqaaniippoq. Niviaq Chemnitz Berthelsen tassa tupaallatsitsilluinnarluni. Imaluunniit Karla S. Reimer Ilulissat. Taavalu Maria Christina Samuelsen Nuuk. Maria Christina, taqataanikuunngiloq. Maria Eriksen. Taanna arnani, 50-ini. Aap. Ilaanni katangaatsiarsimassuit aajuna. Kaajallaffissap tungaanut ingerlaarpoq. Muttaqut kaajallaarsuuvoq una, muttaqut ingerlaarsuuvoq maanga puutissapput. Arnani tunngaviusuni T-39 naturligvis, T-39 Niviaq, T-39 Malene Amundsen Nuuk, Kaila Reimer Ilulissat nummer 3-utsuni. Taavalu Qatanngutaa Sorina nummer 4-utsuni. Tassa inissikkallarneri massakkut tikisartarnerminni inissisimaneri oqaatigissagutsigit T-34-llu akornanni ukiulinni. Tassa siullertut. Tassa oqalunnigut qaleriilersooraangamik kipiluttunaasuttarami immaqa Arip oqalunnera iluatigilluinnarutsigu mikrofoninnguaq una. Nummer 2, Malene Amundsen Nuuk. Qatanngutaa, angutini T-39 ukiulinni ajugaasoq tassaavoq Erik Amundsen. Naja, arnani nummer 2-kkut ujartorpasitsuni ingerlaarpoq. Niviassi katassivavaa aana. Aap, tassa uani oqaatigineqartut malissagaanni nummer 3-tut inissisimasoq, angutini T-34-llu akornanni ukiulinni nummer 3-tut inissisimasoq Karla Israelsen Reimer aajuna maanngaanniit takusinnaavarput, taavalu taassuma kinguneerannguani qatanngutaagooq Sørena Reimer aamma malinnaalluni, tassa taakkua T-34-llu akornanni. Pia Jensen, Ilulissat, Maren Jensen, Ilulissat, Karla S. Reimer, Ilulissat, Malene Amundsen, Nuuk, Paninnguaq Olsvig, Nuuk, Ulunnguaq Andreasen, Nuuk, Louise Jensen, Ilulissat, Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, Elina Rosenthal, Qaqortoq, Niviaq Chemnitz Berthelsen, Nuuk, Sørena Reimer, Ilulissat, Ivalu Aagildsen, Qaqortoq, pissaasoqataasut siulliuvoq, Niviaq Chemnitz Berthelsen, Nuuk. Nummer 2-ulu ingerlaarpoq aajuna. Muttaqut ujartulerpaa Malene Amundsen, Nuuk. Aap, tassa 3-tut 4-tullu ingerlaartut tamarmik Ilulissaninngaanneerput. Kaila Reimer, Ilulissat, kinaatuaaniipparput, Sørena S. Reimer, Ilulissat, Niviassu Muttaqut uiassaq kingulleq aana ingerlappaa. Arnani T-39 ukiulinni pissartanngortuinnartuni apuukkiartorpoq. Aap, tassa. Ukiormanna aatsaat peqataavoq. Taamaattumik tunngaviussanngorpoq. Kinaatuaaniipparput Malene Amundsen. Tassa Niviaq Chemnitz Berthelsen. Tassa. Aajuna Niviaq Chemnitz Berthelsen. Nuuk, apuukkiartorpoq. Ukiormanna siullerpaat peqataasoq apuuppoq. En, to, tre. Hurra! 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 Aajuna Malene qajaa ilisarnartoortoq. Ujassaq kiguttaq ujarpaa. Aap, tassa Niviaq Kim Berthelsen Nuumminngaanneersoq ukioq manna. Kinguatungaaniipporlu Kaala Reimer Ilulissat. Taavalu qatanngutaa Sorina S. Reimer Ilulissat. Taavakku nuikaasimapput. Aap, nummer 74, nummer 13, Malene Amundsen Nuumminngaanneersoq ukiorpassuarni. Aap, Malene, ingerlasani, kiguttaq aana ukiorpaa. Arnani T-34 kuulinni, nummer 2-rtarluni. Ukiuni arlalippassuarni nunatsinni pissartaajuartarsimasoq massakkut nummer 2-tut inissilluni apuukkiartorpoq. Tassa ilaatigut arnani qajartorlammattut toqqarneqartarsimasoq massakkut nummer 2-tut inissippoq. Aap, Kaala S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq nummer 3-ngussalluni apuutilerpoq. Sorina S. Reimer, Ilulissat. Aap, kingornatungaani qatanngutaa maliinnarlugu Sorina S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq apuukkiartorpoq. Nummer 73, apuuppoq. Nummer 3-nngortuni. Qatanngutaa. Sorina. Aana, nummer 4-nngortuni apuutilerpoq. Aap, Sorina Reimer, massakkut tassa nummer 4-tut apuuppoq, kingornatungaani aajukkua ujagassat ujareerlugit apuukkiartortut, tassa taanna ujagassaq ujareerlugu 35-49 akornanni ukiulini peqataatini Maria Eriksen, taannaassaaq massakkut tassa apuukkiartorpoq angutini, arnani utoqqasaani nukarlerni pissartanngussalluni. Aana, nummer 1-nngorpissaasuni, kiuttiuvoq. Anguneqanngikkuni. Kingornatungaaniittut ukioqqortussutsimik sorlermut inissisimanerput inuusuttuugunik imaassinnaavoq angoriataaraat, kisianni tassa qularnaatsumik Maria Arnani 35-49 ukiulinni. Kiuttuat, aana, Maria Eriksen, Ilulissat. Inuusuttuaqqat, ila qimassimattut. Maria Eriksen, 35-49 ukiulinni, siulliulluni apuutilerpoq. Aap, aana apuuppoq Maria Eriksen, 35-49 ukiulinni nummer 1-nngortuni. Kinguatungaaniippoq nummer 5-nngorpissaatini Pia Jensen, Ilulissat. Kinguatungaaniipporlu Louise Jensen, T-34 ukiulinni nummer 5-nngormut aajuku. Aap, Pia Jensen apuuppoq, nummer 5-nngortuni, nummer 6-nngortuni apuuppoq Louise Jensen, Ilulissat. Aajuna. Helena Rosenthal, Qaqortuminngaanniit, nummer 7-nngorpissaatini apuukkiartorpoq. T-34 ukiulinni arnani nummer 7-tut inissisimatuni. Aap, nummer 72, aajuna. Arnani, T-34 ukiulinni peqataasoq, apuukkiartorpoq. Nummer 82, tassaasoq Ivalu Aakilsen Qaqortoq, siulliulaanngorpoq. Aana apuuppoq Maren Jensen, Ilulissat. Aap, arnani 20-34 ukiulinni. Imminut qinnuteqarlutik apuukkiartorput tassaasut. Ivalu Aakilsen Qaqortoq, Tunuatunnguani Paninnguaq Olsen. Nuuk. Aanalu Ivalu apuuppoq. Paninnguaq Olsen aamma apuuppoq. Aap. Taakkua naammassippata nerissaagut taavalu aamma 15-imi 17-imi ukiullit, 18-19 ukiullit nukappiaqqat eqqaassapput, ataatsimeeqqissaaq aallassaapput. Utaqqineqassanngilaq. Aap, tassa ippassarli erseqqissumik oqaatsit. Ulunnguaq Jeremiassen Nuuk siulliulaangaarluni. Rita. Rita Jensen, Panitsiallu, Ilumitaaq siulliusaa. Aap, tassa Rita Jensen Ilulissaninngaanneersoq tassa ullumikkut katiffissortoq angutini utoqqasaani peqataasoq. Kingulliulluni apuuttup nulia. Massakkut tassa apuuppoq. Aap, katiffissiortoq. Ullumikkut katiffissiortik unammisut naatsumik. Tassa uini tikimmat paarlaasaannarlugu taanna avalakkami aamma taakkua qitornai arlallit peqataasarput unammersuarnermi. Ainalu, Johanna. Sofia Rita Jakobsenilu apuunniupput. Aap, una 92-imi normulik timmuinnavik ingerlagami. Johannes, una. Aap, Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Apuuppoq. Aap, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, siornatigut Ilulissani peqataasarsimagaluartoq, massakkut Qaqortuminngaanneersoq. Apuuppoq. Taamaasilluni arnat 20-34 ukiullit aammalu 35-49 ukiullit naammassipput. Aallarteqqissaagut ataatsimut, ataatsimeeqqissaaq aallartissapput tassaagit. Aap, tassa soorlu oqaatigineqareersoq ullaap tungaani aallakaatitsinermi inersimasut angutiarnallu 20-ninngaanniit qummut 60 tikillugit ukiullit peqataasut unamminerat taamaalluni ullaap tungaani naammassivoq arnat angutillu unammeqataasut. Taava ataatsimut. Angutit siulliussapput Angutivik Jensen Qaqortoq, Carl Bjørn Hansen Nuuk, Talik S. Rasmussen Qaqortoq, Marco S. Rasmussen Qaqortoq, Andreas P. Christensen Nuuk, Isaiah Berthelsen Sisimiut, Noah Bjørn Davidsen Sisimiut, Jens Christian Davidsen Sisimiut, Christian Iversen Nuuk, Hanni Biilmann Sisimiut, Aputsiaq Petersen Nuuk, Karl Kleist Nuuk, Hans Peter Jeremiassen Sisimiut. Taavalu aallakaatitsisussaavaat inuusuttut 18-19 ukiullit, Karl Uwe Christensen Ilulissat, Karl Peter Jonathansen Sisimiut, Uluk Nielsen Qaqortoq, Lars Sibu S. Rasmussen Qaqortoq, Anders Goliathsen Sisimiut. Taakkua ataatsimut aallassapput. Utaqqisoqassanngilaq. Aap, tassa ippassarli oqaatigineqartarami aallarfissaq naarutaq eqqorlugu aallartassasut kingusinaartut namminneq tamanna akisussaaffigissammassuk tassa minutsit sekundillu kingusinaarutitik namminneq akisussaaffigalugu pisussaassapput tassa nalunaaqutaq ataatsimut sekundilersuut aallartinneqassaaq. Massakkut arnat unammeqataasut massakkut taakku katersuullutik imminnut oqaloqatigerujussapput aasiit. Una namminermi ingerlaarnitik oqaluuseriviittuaramik qanoq pisoqarsimanersoq allallu. Kisianni tassa ullaatungaani aallakaatitsinerput tamaat killittariaqassavarput nalunaaqutaq ataatsimut aallakaatitsineq ingerlaqqittussaassammat. Malene Amundsen, Nuuk. Nummer 3-nngorpoq Karla Reimer, Ilulissat.